Nan pa na n yɩm n ba yir yelle. Karambura gombe, karambura gombe, Burkina namba karambura gombe. Angilinda ya nebrena, la faranda ya nebrena. Karambura gombe pana yimba yile. Ye karambura gomna ye, karambura gomna, Burkina namba karambura gomne. Angilinda ya nebrena, la faranda ya nebrena. Karambura gomna pa na yɩm n ba yir yelle. Karambura gombe, karambura gombe, Burkina namba karambura gombe. Angilinda ya nebrena, la faranda ya nebrena. Karambura gombe pana yimba yile. Saban TV getbã ne woto n ka to pagb la ra pa sẽn get tɩ b toɛɛga tẽngrã d pʋʋs n be ne yã yaa sɩda tõnd sõsa ne yãmb limr koabg 41 sẽn loogã n wilg yãmb bagsã n bʋgs bɩs bʋgs menga yetɩ limr ning sẽn wat a woto wã d na n goma zon sũuri yaa zon wagre zoanga sẽn tar sũuri zon-kãnga yita zon wagre yaa tõnd moosã yel-bũnd la wotone la yaa bõe yĩnga b be tɩ zon sũur yaa zon wagre zon sũuri a yaa zon wagre sã yaa tɩ ned yaa wagr yaa ned faag n wagl yaa bũmb n maan wɛ a soaba sã n pa bẽedẽ tõe t'a pa rɩt sõma ye yaa zu-loeesã yiib n tõe ned wa faagdẽ yembre t'a bẽedame yembre yaa rɩɩbã n pa sɛkda pa rɛbã a tara yɩɩr wʋsgo tɩ yɩɩrã kɩt t'a pa tõe n nob ye la fo sã n yaa zoangsa yaa fo bãnge tɩ fo segd n talla sugri fo sã n yaa zoang n pa tar sugri n pa zems ne neb la nins sẽn na n zãb foogã yɛla yiib n tõe tɩ fo faage b tõe n maana sugr n kõt f tɩ f retẽ la sũ-toogã sẽn be ne foogã na n kɩtame tɩ fo pa nobde wala b n tõe n pa kõt f rɩɩbame tɩ f ret sõma ye la yel-bũndã yaa b rɩka zoang n mamse la ka pa zoangã la sẽn dat n gom ne wã ye rat n yeele ned ning sẽn wa n tɩ pa tara tõog la a tar sũuri nin-kãng soabã pa na n tol n yɩ a fara pʋgẽ ye fo pa tar tõog ye la fo tar sũuri ye m tʋʋka be ne a zagl dãmb ye ba pa m pa rata zagl bũmb menga m pa rata bũmb m sã n kẽngã yirã yaa wa m kẽng n na n tɩ bõasa lame ye m pa kẽngd be ye fo yaa zon sũuri sã n dɩk mamsgo neb n be buud pʋgẽ b yʋʋmã pa wao ye la Wẽnnaam loak-b lame Wẽnnaamã sẽn loak-bã neb me n be buudã pʋgẽ tɩ yaa sũ-kiir neba tɩ b sã n kẽng a nengã a tõe n manega b yellã la bãmb sẽn tar sũ-kiirã b pa na n tol n kẽng be ye b na n bas n saad n gɩbenda paoongã zĩig fãa la Wẽnnaam pa na n kõb me ye bala Wẽnnaam sẽn kõ zĩig ning yetɩ b tɩ ree be wã la bãmb sẽn zãgs kẽngrã n yaa zõn sũuri bãmb rãmbã b naongã pa tol n tõe n yidg baa bilfu bala Wẽnnaam naana ninsaalbã n yãk b bal balle bal bal tɩ bõe tõe n yãka wa neb tusri yaool n kẽ neb tusrã sʋk beene n kõ ned a yembr tãa tõogo tɩ nin-kãng soabã n na n ges n kɛlbã tɩ b vɩɩmã yɩ sõma la yãmb sʋka tɩ b sã wa n yãk neda wa yãmb buudẽ wã baa t'a yaa bi-bilfu baa t'a yaa yãmb yageng to bɩ waooga t'a kõ yãmb kũun ning Wẽnnaam sẽn yet tɩ b kõ yãmba tɩ yãmb me paam n sõng y menga la yãmb sã n maan waoog n menga maan sũ-kiiri sũ-kiirã pa na n tõog t'a soabã paoongã sa ye bala yaa Wẽnnaam n kõ yaa sũ-toog bal n na n kʋ yãmba. M gom Wẽnnaamã sẽn n kõta kũunã to-to wã, a tõe n yãka buud pʋgẽ n kõ t'a sẽn wa ne nedã wa yʋʋm koabã pʋgẽ, a buud pa na n le zĩnd ye. Nin-kãng soab sã n wa maan kaalem, yãmb buudã le muda woto paoongã wɛɛngẽ hal n tɩ tãag wa yʋʋm koabga ned a tɩ le wa. Wala a sẽn tõe n yãke tẽng pʋgẽ, tẽn-tõre yãk ned a yembr tãa tɩ yẽ n tʋg n wil tẽngã kambã fãa. Yãmb pa segd n maana sũ-kiire. Yãmb sã n maana sũ-kiiri, yaa wa zon sũuri sẽn na n kɩ ne naongo. Fo pa talla, fo n pa tara, fo yaa zoanga. Fo yã paamda rogem yaa sɩda, ba naoor wʋsgo yaa kom-bɩɩs la b mi n sõng wotone tɩ yaa m yã rogem ka wɛ, amma sẽn na n wa tõnd tẽngã tɩ tõnd yaa woto wɛ, b wa n na n fuda ma tɩ tõnd fãa yaa woto wɛ. Rẽ yaa sɩda. La naab la ning sẽn naana ma wã ne a sɩdã, yãmb pa zĩnd be. A ning zu-noom ning biigã zugẽ wã, yãmb a pa maan kaset ne yãmb la a kõ a zu-noog ye. Yãmb segd n yĩma rẽ fãa la y pʋʋs Wẽnnaam barka sẽn yaa yãmb tẽngã la b wa n tɩ yãk nin-kãngã soaba t'a tõe n maneg yãmb yellã, bɩ yãmb pʋga soaba t'a maneg yellã. Pa rẽ yãmb na n yɩ wa n boond tɩ zon-sũuri n na n yɩ zon-wagre. D togsd rẽ n kẽngd wã yaa bũmb sẽn n waoog tõnd vɩɩmã pʋga. Yãmb tõe n yãame n yeel Wẽnd menga baa ma-biis menga tõe n tɩ yãam tɩ nina yik n maan sũ-kiiri ne a yao bɩ a kẽem n tar paoongo. Yẽ ka zemse. Bala yaa zu-noog ne yãmba tɩ Wẽnnaam pʋɩɩra wa sig yãmb ma wã kambe. Yaa zu-noog ne yãmba, Wẽnnaam pʋɩɩra wa sig yãmb ba wã kambe. Wa sẽn yaa zu-noog ne yãmba, Wẽnnaam pʋɩɩra wa sig yãmb buudã penne wã pa bɩ yãmb tẽngẽ wã. La yãmb sã n yik n maan sũ-kiiri wakat kãnga, yãmb pa na n nafe, a soabã paoongã me pa na n sɛ, bala Wẽnnaam n kõ. Yaa rẽ tɩ yel-bũndã yeel yaa zon-sũuri yaa zon-wagre. Sã n wa mikame Wẽnnaamã pa lok yãmb ye. La sẽn pẽ ne yãmba yaa yaka, yaa buudu, yaa rogem, ra maan sũ-kiir ne a soaba ye, tɩ pẽnega soabã n togs f zu-loɛɛgã. La fo ra tẽeg tɩ fo sã n yik n bʋʋga soabã, fo faaga f menga ye. Fo pa faaga f menga ye. Na n wʋsg yaglmã pʋgẽ, yãmb tõe n yãame nina menga sã n ta n me zaka tɩ a neermã tɩ yɩɩda taabã, sẽn gubgba zoe yaa sũ-kiir neba. Yaa yie tõnd pa sakr yel-kãngã ye, yaa wa maan wotone tɩ tõnd sɩng n be ka n maan woto. Yãmb tog n pʋʋsa Wẽnnaam barka, Wẽnnaam sẽn lok yãmb saka neda t'a tõe n me roog tɩ yaa neere n wao yãmb sakã ning yã doaag n paas tɩ tõe tɩ yãmb penne wã me ned n na wa puk beere n yɩɩd ne ning yaa yãmb yak yãmb sẽn nanda rũndã wã. La yãmb sã n maan sũ-kiire, sũ-kiirã me n tõe n yɩɩ sabaabo Wẽnnaam zãaga buudã ne yãmb penda menga ned sẽn tõe n nafe. Dẽn zon-sũuri a yaa zon-wagre. Rũndã limodã na n teka kaane. La poorẽ wã d na n kẽnga limod koabg la 43 zĩige. Beene d na n tʋg n goma bõn-bãnd yelle. Bõn-bãnd zʋʋr gãta koɛɛga. Bõn-bãnde a zʋʋrã gãta koɛɛga. Wẽnna kõd poorẽ limodã tɩ le rɩk koees nins sẽn be be n taas yã. Y barka sẽn zĩnd n kelg tõndã.